Hari ini kita akan melihat perbaikan Mais SD Negeri 3 Munduk bersama beberapa murid kelas 6. Mais ini sudah lama tidak ditempati. Oleh karena itu sangat kotor dan sangat tidak layak ditempati. Hari ini kita akan bersihkan dan servis sedikit agar layak ditempati dan nyaman. Lihatlah kekompakan para murid yang membantu kami. Mereka sangat bersemangat walaupun hari ini adalah hari libur Idul Fitri. Tetapi mereka memilih untuk membantu para guru bekerja memperbaiki mais sekolah. Ya, Pak. Coba video aku. Bangunnya kena. Wih. Mika. Kayak baru, Bos. Senggol dong. Bangun. Untuk lokasi mais sekolah ini masih berada di area sekolah, hanya dibatasi oleh lapangan upacara. Diam, woi. Lihatlah betapa semangatnya mereka. Walaupun kita tahu bersama pekerjaan ini tidak mudah dan sangat melelahkan, tetapi mereka lakukan dengan suka dan riang gembira. Senyum dan tawa mereka membuat kami para guru menjadi lebih bersemangat. Mamang Jepi. Ada. Up. Lihatlah pekerjaan ini. Apa ada yang bisa bersaing dengan kami? Senggol dong. Tahan dulu. Tahan dulu, stop dulu. Gimana Pak dulu? Yuk, gas. Sekarang waktunya istirahat makan ya guys. Jangan ganggu dulu ya. Nanti kita senggol kalian menangis. Hihihi. Lanjut lagi ya. Wih, mantap. Mantap. Lanjut.
Mantap bro. Dibilang lah, aku dibilang ya. Mantap, mantap. Aku lagi makan. Mantap, mantap, mantap. Ben, ben, ben. Au. Ternyata ke dalam tuh. Lagi kebun. Siapa nih kamu nih? Hari ini cukup sampai di sini dulu ya. Besok kita lanjut lagi. Bagi kalian yang mau ikut membantu, mari datang langsung ke SD Negeri 3 Mundung yang berlokasi di Desa Mundung. Lokasinya berdekatan dengan Danau Tamblingan. Mungkin sekalian bisa healing dan kemah di danau.